Nahan makai hapta amani nungsa kanna saki. Lambi gi uphunna nungsa gi maina maikai khuding asi leichin thangbagum urammi. Una wana labuk lamhang phura dalan lerak lamjau konthong lamdam punamak kaloinana prithibhi asi tupak tupai chanbagum motai sudainaraduna kuchu ithok thok taba sakpham ama oirammi. Nahal nongalamdaidagi nong tare. Ngarang sandhya matung aduda aroibada nongho amatang takhibadu rasmel thabagum khre kankhre. Adudagi nong hangkhre. Akonba nongho asi asukki matik kankhre. Seki lambi lamjau injin na taktuna semkiba adugi mathakta nonggi marik matumduna nongdondagi phutaraktuna taba aduda sekup makhai loina songthokle. Nongya hi aduga loinana sekup sing adu khongban luklangda kumthakre. Khara khara mapangal kanba sek kankrik sing adu makok thangatuna lambi mayaida ngang na leire. Napi singbi amot pasanthi uthi waithi apumba nongya hi akanba duna bukhiduna amata ukhidare. Pitribi asi taru taru tasing ure. Nongdol lechin amata thangdare. Angang banungsagi mangalna Pitribi asida tabada takup tarengba una singna nungsit ipomda lengi hairi. Pat turel thangama patna singba nauna tungba lampak ki kongkut phawbada Pitribi bu nungsel chanbagum irang langi. Numit kaya na nungsel manung aduda jabun tarari. Numit mayam thokna saba ngasigi Pitribi natte. Matam kaya nong taruba dugi ayingbadu kuknaba oina thokduna sapsarari. Ngasi ayuk numit thorokpa matam masida nupi masani mathot karakpagi phizetna leiteng labi inkhalakpagi mayai karabi amana aruba pukhri mapalda singhi luri. Iruba loire taru tehen kakhiduna masamana hatokle. Subadagi satnadriba anauba phanek phurit ina phi hongle. Masam samyai fauna wauri kangle. Mapi ina phi mathakta masam thadei. Mayumdagi irena thorakle. Ngasi ayukki haikriba sak asiga maga sapsanare. Pitribiga maga luba henba phije saksa lemba phajaba ningthiba saktana bagum thokre. Mana suhende Pitribina suwate. Jaherana taru irujathokpagum Pitribisu nongna pumcham thokre. Uphun amatasu una singnada bakte asina henade. Prithibina anganba ngangba numit ki sana masuna punglang langna tanik ising kangphalga loinana phajabadudagi Jaheragi kusuna karimata tade. Jaheragi mapung bharaba yengbada mit pelaba hakchang adudagi saratki mapung bharaba Prithibina tade. Mana pungba ugi pambina asangba mana puduna singna lemna lengdabagum lengna lepiba dudagi amuba nonggumba masamna tungyanda lal oiribi Jaheragi song aduna karisu tade. Pungau phanek khwangna saba mayanglang 15gi ama setli. Urairom haiphetni. Ngaubada atya masuna leirong sana langba Itali mugarengi phurit akotpi ama litli. Phurit asi mamai thakpa midi langi haiba pak udi. Sukar Khangi phi matup oina tawi. Matungdagi phurit adu phiju haipet ubagum phanek adugi mapada tabana phanek adugi masu hekma oibagum kari masuno ngaubara ngangbara khangdre. Mapambomda taba dugi makhaina masagi masu adu oina adum mawi. Magi ingkhol manungdagi phawraklaga ibemsa khoigi maning thangba leipalda kaduna yumgi makha thangba ingkhol manungda sanglai. Sangsara sida mi haiba sina chatpa lambi haiba si magi mapukning adugi matung ina chatli haiba si haine. Pukning asidi karisu ngamjaba pot nate. Madi mine insanbada tawjaba oiramle. Miyoibagi pukning asibudi magi matamduna hek insali. Matamna insanba yathang adugi matung ina pukningna ningjarubani. Handaki lairik matang asida matam haibasi matamna pokpo matambu miyoiba indrigi mari oiba matambuni.
Ibemsa asi sahi kunga nipal kunga mapanda ngairiba lukhrabi ni. Hairiba indri ki matamda mabukta thaudaba matang ama oiraki. Satke suhaidana satloi suhaidana asum leiminana kadaida satkadoribage haiba amana amada hanglakpa mad amakhak leiri. Masi karidagino haiduna hangba amana amada hanglakpa thoklabadi mi aduna satliba sang adudagi khongkap ama kairaklabani haina khumgani. Indrigi matamna pukningbu thaudaba kadai satkadori haina hangningba mafam ani asiga ibemsaga toirap unarai. Nganta hauduna magi imung wairam sengdokle mathau makhai tawre. Maupa adugi machanupi mayam amu leiriba adu phawba magi mathau adu matam chana loinanaba warak watem phawba yengsali. Amabu thaudai kanabu takpi tikpi asi phawba loire makhutmaknasu tawba yawe. Pumnamak asi loire taru tehena makhong makhut hamdokle masamana hale langchak sai. Matam masida Jahera sanglai. Jaherana ise langsak sa amibra. Ibemsana ahoi ibema ngarang numidang sakthokningbani adubu tumningman khraduna tumdum tumthoke haiduna kok tumthoklaba hojikta sa ibema. Sumna wari saduna leiri. Pung nipal makhairom tare. Masanupi adubu nupi macha sahi tarama thoirom suraba mari manga lakduna ibe malai khuramba pubirugi haiduna hauduna masem sing aduna pubikhre. Jaherana isegi langsak adu ai saksage ise ama matobiyuna. Asi haiduna langsak adu ibemsagi thabak sufam awang sangoi matek ama lei maduda sakpire. Sum tawringaida pung 10 takhre. Ibemsana Bema nangi langsang adubu kaya wali bagi. Jaherana ise loidore. Ibemsana to horen halaglaga isem saksarage. Jaherana ise ai loithoklage thabak matek thambasi nungaiteda. Ibemsana fare loitho adudi. Asi haiduna ibemsa imungda sangkre. Ibemsana asai ahanbada setlamba phanek adu hongdokle. Pungau phanek mayang langi 15 urairom haifet ama pambom kothokpi sel oina tawba angauba ama letli. Aduga phi matup ama puthorokduna magi phampham phakta thanamle. Aduga mu imung changkhiduna hidak phu amaga nganthak panduna makhut yetna pairaga Jaherana langsak saklibadugi manakta changre. Borobi masani wagi mangak pali yamna phajai. Magi hidak phu asi phajai haibadi lanba tare. Yamna tarui haiba natraga yamna lemi ningthijai haiba tai. Jahera gi masamadu leipakta khubak amarom hena tai. Ibemsagi pulli matam madugi prithibigi unawana aduga nupi suda ani aduga yengbada pukning asi tasengi. Ibemsagi ayukki sandan mathinaduna sandan amubana thilli. Jaherana ibemsabu yengi. Hainingbba ma leire haide haifet yengduna hut leithoi. Ibemsana hangi kari tawrabagi nangbo. Jahera su nokna ise ai karigumamta haijigene. Ibemsana karino. Jaherana ikai boy kari boy noi. Ibemsana karino hayune. Jaherana ise seiroidara. Ibemsana karigino hayune. Jaherana ise seinuko. Ibemsana hayune karino. Jaherana ise seiroidara haibani. Ibemsana hayune kaidobagi seirugadage. Jaherana karino mata tambiyune. Ibemsadi khange phak noi mas noi. Karino. Jaherana sandan thenba khara tambiyune. Ibemsana thida yong hanubiside saro taningdeda. Jaherana
Kaidawi haibage khara tambiyu haibani ise. Ibemchana mamai leithokduna noktuna leire. Jaherana ha ise. Ibemchana aidi tambibadi haitiye. Jaherana Kaidawi haibage ise khara tambiyu haibani. Ibemchana haitiye. Jaherana Kaidawi haibage ise. Ibemchana Mina haiti harba maktada. Jaherana ise haiba adumakhaida tambiyu. Ibemchana haiti haibani. Jaherana nokpade dum noi. Mabukti yamna nungsire. Karamno yaroidori male haiba makhalle. Amuk hana haire. Kaidawi haibage ise khara mukti tambiyu haibani. Ibemcha khumde. Jaherana lepa leitana taksilakduna manakta changsille. Noktuna hairambadagi mamai adu ngangsilakle. Jahera asi angaubi oire. Aikhoidadi karisu leite. Mangondadi yamna luna thokre. Aigi ipok asi tonkreda. Karamna ai asida ai oina poklamba. Ai asibu Jahera haibi adu oidaba yakharoidra. Haina asagi matung ina isoi bo wakhal ngakta khalakle. Kari dauduna Jaherana asuk wakhrabano haibadi jiba haibasi yamna sonbani. Tingkhang macha hambata yungbada asuk chawba haksang ase satpa yade. Khubing khubaidadi makok yaudaba mi phawba matam khra seli. Mioiba haibasidi karisu leite haibado mangonda thokle. Jahera do magi asana mabu mikup khudingi arumba magi mapok adubu yanghalle. Ayang bakaya busu puba thangba ngamdana lumhalle. Ibemchada hanna taksinduna ibemchagi mamangda mamai onsinduna phamme. Lausing mapung phadriba angangdawna asum aral thidana mana ningba adutabu mama mapada tanabagum mana ningiba adutabu tale. Jaheragi asagi isena aduna ibemchagi akanba thamoigi nungaida yeibada ising marikumna maksai thokduna Jaheragi mai adu sotlakle. Manamda iliba phi matup adugi masina mamai adu nanthokduna kaidawi haibagi ise haina amuk hana hairei. Ibemchana Ibema isena nangbu nungsidaduna tawba natiye. Haunade haiduna tawbani. Jaherana mamitta mapimak hektana haiba sidadi ngasidagi haure. Mamangaidasu marakta ise aidi Nakhoigi sanan thenba sidi hainingkrebo khara tambiyuba haina marakta wahigi wagi matangda itatattana hairei. Ibemchana su hoine tambigene maitei olone sumna phagi tawduna asum lakpani. Jahera su ngasidi namduna hekta matam lagi haina asa tawrei. Ngasidi ibemchana haunade haiba ma haire. Masida Jahera si amukka hena ningba kaire. Mamit adu kangba leiraktre. Jaherana isega pokminaramlabadi nunghaijaramgadabani ko. Jaheragi wa asi ibemchana tabada nunghaitere. Hairei. Ibema nangbu pokminaba natte haiduna tawba natte. Maitei haiba sidi ngangna chawi. Pangan nupi amada chanan thinba tambire haiduna amana kokhe hairuraga Brahma Sabhana mangi hairaknabadi isedi mange do. Brahma Sabha haiba dubu nambu tadrane. Jaherana khangi ise adudi lona tambiyu. Aisu mi matada haidokseroi. Ise su haidokpiganu. Asi haina Jaherana manga taragadabadagi kanbiyu sembiyu haibadawna nizare. Ibemchana ise wa ama haige. Nakhoi muslimana tahoidaba haibasi khak leitabra. Jaherana ise khoigi lelada pangan saba pikthana yawbadai. Aina hauzik sanan thillabasu maitei oiba yagadabasu leitre. Aina hainingduna hairubadani. Phare ise ngasidi ai yamna kapningkhrebo. Ise ai chatlage. Asi haiduna Jahera asi makhong thangdokhigadawre. Jahera asina satkrabada kauduna yaroi haibasi ibemcha khangi. Mana satke haiduna darida makhong thangdabada makhut maphi paiduna phare. Jaherana ise ai chatlage
Asi haidana makhut adu nanthokke tawbada Jahera bu pungkon konduna ibemchana Jahera gi maraibakta suple hairae Jahera nangbu sanan sibu thiningkrabo Jahera na ise thiningkrebo ibemchana adudi ngasi aikhoi ni satpasida nang sandan thinduna satpa tare do Jahera na ise ne bu yarabrane ibemchana yaba yadaba hairibasini Jahera na ise na yarabadi yaine asi haina Jahera matam sidada yaton una momondoi lengdaba samudra dasu matik saba nungsitta ithak hawi ibemsagi thamoi asi lenglakle yotpu amasung nongbu yotna lenduna tupagum Jahera gi haisabana ngamladuna ibemsana phamu karigi satkeni nangumana satke hairaga satpa yabra asi haiduna nungsibana nungsibabu thina ngangbiduna Jahera phamhalle sandan jai ising puthokduna Jahera gi manakta ibemchana phamme ibemcha su phamme miyoiba haiba simakti onthokpani waba sumakappi nungairaba sumakappi Jahera do amukto urabada mamit ani adu mapi tarang seli Jahera na handak amuk mapi tarakpa sidi awaba bu natte nungaiba sunate masem oibisina mabu onthokna nungsibidako haiba simaktagi ibemchabu nungsibadagi taba pini ibemchana sandanadu nakhuta dau Jahera na sandanadu makhuta tai ibemchana isisina nokduna haima ising yaudana tai ne ising gra hapune ngaubi Jahera di thawai yauman khibana nokpa lakpa sangde ising adu khujok ama thanba makhai laure ibemchana pangnokta manoi Jahera di nokte ibemchana sumna taw haiduna ising adu yetki khunaubiga khuning thawgana lauduna khubakta haplaga takle asumna chandan chai paibana singba pumnamak tambiri sumna mingsel yanglaga masida chandan chai matonaduna tahalu haiduna tambire mahousa tawdabagi haunaba chandan chai adu natonda taw haiba yatre chandan chai na mamai adu itai tere ibemchana Jahera gi mataw adu uraga pangnokta noi Jahera di karimata nokte chandan adu taw haiba yadare hairaroi tu o haiduna mamai adu phadina sengna teithokpire aduga ibemchana thinbire chandan adu angaubani Jahera gi mamai ngaurunaba aduda angauba chandan aduna tabadu angauba sagolda lupana kam tauraba samaya angauba hapamu mafazare Jahera nadi magi sak asi asuk phajai haiba khangde chandan ningthina thillaga sak asuk kai haiba mahousa khangba ibemcha di khangi Jahera gi hanagi sak adudi nil chakra haptaba kang malami chandan aduna Jahera gi sak adu sanagi nil chakra happa phurandogum mafazale ibemchana Jahera bu munna yenglaga thamjet mamaidogum solaba mathot karakpagi igi isena naubana nik lauraba khajai yat thangba duda chandan chaina chandanama phaina singbire aduga ibemchana panukta nokpire madi pangba ngangumna masemaduna hek toriba makhai phai phatte ihai haide adum yai Jahera na kaidorabagi se karimata noktana thawai yauna honajai phazarabari se ibemchana hojikidi phare nangbu hairagadra Jahera na ise haijarani ibemchana amu yosabi hamuk khara kotna mana phi sabagi sanang aduga nainaraga chandan chai matona lauduna oithangba khajai haitharakpa kutak taba akutpagi atongbaga tainaba lammarak aduda nambire Saraswati kaubi lairembina phajai haibadu mi punamak tane ubadi Kalidas natana kanasu ukhi haiba tade ibemchana Jahera bu yenglaga aubasu udabasu phajai hainaba midagi lai phauba sakmakhai loina ningsingi lona phongdokpa yaba haiduna hainariba khibiktagi yadaba teisu leirigani leiduna hairibani aduga khwaina sapmanana yade haiba khangiba
yagadra haiduna ngasi phauba phongdoktana tattana hotnaribadi amasung yadaduna lairibadi mitna ubadagi phajaba sakki magun udabagi ningnaba kaubagi masak lona ngasi phauba phongdokpa yade Jahera gi sak asi phajai haiba nattana karisu hainingai leite phajaba amasung nungsibabu kaya phajabage kaya nungsibage hairabadi ma mu phajai ma mu nungsi Jahera asisu Jahera mu phajai asumna ani asi chandan thenba tamba loire Jahera chandan thelle sambru amasu namsanbire Jahera di lai phadi bidawna ibemchana hek toriba makhai hoisu haide maisu haide iya ibemcha di nokpane khebane langbane tawi Jahera di karimata khangkidare chatlamdaida phagi tawduna asai makhai makhajaida singsinbikibado muthatpire Krishna Jarma numitki ayukni ani asi thorai Jahera na matam kayagi mamangdagi asigumba Krishna Jarma thokpa numit asida maitei pakhang leisabina yengbada mi hobagi masak oiba phija chakchana taruta hena setuna chandan thinduna chatpa adu pambadagi madutabu yengi haiduna ngasi asi ibemchabu kangabamda sana semba chasi haiduna hauribani masigi asa asi leitrabadi mamaga natraga mamada chatlabasu yaribani asibu mana chatle masida aikhoigi awaba amadi lukhrabina angang yokpa haibasidi akaiba khara leiba haunai mama haiba asina masada haiba kaya khangba ngamde asina ngasi Jahera na chalaibani mabung mokpa nipa oiba mana kari leibage haibinaba leite asomdadi Jahera bu maraibak thiba koba yare haiba asini Jahera ga ibemchaga kangabam leikai tana lai lamkhangda oknaba maitei pakhang leisabi hau pangan apumba sina Jahera bu kumai oina yengi Jahera na ningbana magi sandana dubu yengboi ningi asina mina mabu hek yengbada ikai boy kari boy hek leithoi nungsit ki mamangda lepmamdaba thambal gum phajaba nungsibadum henkatnaba oire ibemcha su matau yenge haiduna chandana du muthatlu haidare madi leithok lesin hotnajaringaida mi amata masak yengjahaude Jahera na matam kuina ningjarakpadi maitei leisabina chatpa sajat ngangba wangang sanga adu yengjage tajage haiduna ngasi thabakki mapa chaba lambi asomda lakbani aduga chatna thokna miyam tinba laifam khudingdasu yenge ningjarakbani mathwaina pamge pamu pamoi tu arubasu oisanu araibasu oisanu masagi sinjang leitaba thabak haibasi janba haunai Jahera da masadu ngahakta wai sangdare chandan adu pubani inkhalakpa ikai thiba amaga oire mamana baba khanglei sabisingna phayom chatpane khangningba marakta uningba thabak ka yambane masem oibi aduda hangning khotningbana yambane matomtu humang kange mana haningba hainingba pumba pungkau kaure sangakna duna chatne asum chatnaringe asida onthokna tamthiraba maitei pakhang ahum khak amaga thengnarure pakhang ahum adu wa amata ngangde makhoi ahum adu mamit yengnai Jahera bu sangtrik yengba ngamde mapa adu hendoknabada pakhang amana ani adubu maphi paiduna khami lolapna karino mangangnalaga ahum adu amuk halakle ibemcha Jahera anigi matung ilakle nupi ani asidi ahum ilai haiba ude khara illaga sibon ngangnai ibemchana hana yenglakpada ahum adu ure Jahera su hanna yengi ibemchagi mapa phawba sangsilakle mang thangbani paduna wa mata haijageba Jahera di khumde ibemchana tangak yenglaga kari oirabano nipaduna kadumda satpiriba oirabano ibemchana wahang aduda khangladuna nokphet tawraga leithoi amuk hana haire lengbiriba sibu kadomdano ibemchana yumda sasaribani nipa ani dudi nokphet tawraduna ibemchada amuk yengi Jahera da amuk yengi wa thoina ngangde marakta apanna su haide phajakreda haiboy kariboy sonthangna sum ngangi
ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯤꯠ ꯁꯤꯟꯗꯣꯟ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯏ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝ ꯂꯩꯇꯦꯗ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯗꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯤꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯃꯛ ꯍꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯐꯩ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯀꯥꯡꯉꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯤꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯟꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯣ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯅ ꯃꯀꯣꯏꯕꯅꯤ ꯎꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯏꯜꯂꯦ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯒꯤ ꯉꯛꯄꯒꯤ ꯖꯥꯠꯇ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯖꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯊꯛꯆ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ, ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯗꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯖꯔꯛꯀꯗꯒꯦ, ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛꯅꯨꯅꯍꯦ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯅ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯠꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯉꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯏ, ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ, ꯅꯥꯀꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅꯈꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯖꯍꯦꯔꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯪꯅꯗꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯉꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫